Originalmente, simbolo nin kasusupgan asin kagadanan. Alagad sa paagi kan nakakaligtas na kagadanan ni Jesus, ginibo niya ang krus na simbolo nin kamurawayan asin kaligtasan. Sa tuya ngunyan tinatawan nin onra ang krus ni Kristo. Huli ta sa paagi kan krus, tinubos niya ang katawohan. Ipamibi man niyato ang mga nasa kasakitan na mapakusog lugod sinda kan sa indang pagtubod ki Kristo na nagadan sa krus. An sa tuya pong misa pontifical ngunya na pagkaaga, panginginotan ni Muy Reverendissimo Jose R. Rojas Didi, an obispo kan Libmanan. Kaibahan ang satong mga kapadian sa Arkidiocese kan Cáceres. Matindog na po ang gabos, asin maugmanyatong awiton, an awit sa pagpuon.
Maugmanyatong punan ang Santa Misa. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninongan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako unta sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurang nantang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, na nagbuot na anbogtong mong aki, magtios kan krus sa pagligtas kan katawuhan. Warasan namimibi kami, na kaming nagmidbid kan sa iyang misteryo sa kinaban. Magkanigong magkamit
sa langit kan premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay asin naghahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Duman sa lantad, mantang sinda nagbabaklay, ang mga tao naghinanakit asin naggurumod-gumod. Ipinadaraning Diyos sa sainda, ang sarong tanda, ang halas na bronze sa tukon, na ang minahiling nararahay sa kinagatan kan halas. Saro ining ladawan kan krus ni Kristo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Hor, naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi sa palibot kan daga nin Edom. Alagad sa dalan, nawaraan nin pasensya ang mga tao, asin nagtataram sinda, tumang sa Diyos saka ki Moises. Naggurumod-gumod sinda, daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadara ang kagurangnan nin mga mararang halas, asin siningot kan mga ini ang mga tao, kaya dakul sa inda ang nagadan. Nagduman ang mga tao kay Moises asin nagsabi, nakasala kami kan magtaram kami tumang sa kagarangnan asin sa saimo. Mamibi ka sa iya na haleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaraman nin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronze, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang magsingot, na humiling kayan, maoomayan. Kaya, naggibo si Moises nin sarong halas na bronze, asin ibinugtak sa sarong palo. An si Isayman na nasingot, minahiling sa halas na bronze, asin na uumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko, danguga ang sakong katukdoan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sakong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Kan gadanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakle, asin tudok sa puso, na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos, iyo ang sa indang parasurog, na ang kaharuhalang kawing Diyos, iyo ang sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad, gabos kaputikan ang sa indang sinabi. Ang sa indang itinaramba kong tudok sa buot. Ang sa indang puso,
bakong dayupot sa iya, bako sindang maimbod sa iyang tipan. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Alagad mahera ko ng Diyos sa iyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasalan, asinda iniya sinda ginadan. Dakul na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggutan, asinda iniya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggutan. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Sarong himno an ipinahayag sa epistola ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ini nagpapahayag kan papel ni Hesukristo na apisar na Diyos noon an sa iyang kamugtakan, nagpakumbaba, inako ang kagadanan duman sa krus. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad da isya nagdayupot na pantayan ang Diyos. Kundi nagpakadais siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan ni sarong oripon. Ipinangaki siring sa tao. Kan siya naging tao, nagpakumbaba siya, asin nagpakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan. Sagkod sa kagadanan nin krus. Huli ka ini, initaas siya nin Diyos, dangan tinawan nin ngaran, na urog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom kan daga. Tanganing ang gabos, magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan, sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mayo pa nin nakasakat sa langit, kundi an akin nin tawo na naghilig hali sa langit. Siring na itinaas
ni Moises an bronseng halas sa sarong palo duman sa kalangtadan, siring man kaipuhan na iitaas an aki nin tawo, tanganing an sisay man na nagtutubod sa iya, magkamit nin buhay na daing katapusan. Huli tanamot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaon niya an sa iyang bugtong na aki, tanganing an sisay man na magtubod sa iya, dai magadan, kundi magkamit kan buhay na daing katapusan. Huli tada isinugo nin Diyos sa kinaban an sa iyang aki, tanganing hukuman an kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po kita gabos sa paghinanyogan humiliya. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo duman sa kalangtadan. Siring man kaipuhan na iitaas ang aki nin tawo. Tanganing ang si isay man na magtubod sa iya, magtamit nin buhay na daing katapusan. Mga tataramo na nadangog niya to, sa Ebanghelyong binasa. Mga tataramon nagiraray, nag-aalok sa sato, na magtingkalag sa krus. Sa okasyon na ini, na sineselebrar niya to, ang kapiestahan kan banal na krus, titular kaining parokya. Magtingkalag giraray sa krus, tanganing urog niya itong maapresyar kung ano ang kahulugan ka ini para sa sarong Kristiyano. Arog niya ito gabos, ang kahulugan ka ini para sa satuyang pagkabuhay. Sa satuyang pagtingkalag mga tugang, ang hapot, ano ang satuyang nahihiling? Kung nakaturuhok ang satuyang mga mata, ang satuyang paghiling diyan sa krus, ano ang satuyang nahihiling? Kadakol kayo sa tuan masabi, ang mahihiling ta diyan, gabos na satuyang hinahabuan, gabos na satuyang dinudulagan, gabos na ikinakasupog nin tao. Ta dyan sa krus, mahihiling ta. Sarong taong mayong sala, nag-ako ning kagadanan. Sarong taong mayong sala, inulog-ulog, pinasakitan, kinulgan, tinuya-tuya. Kaya mahihiling taman dyan sa krus sa satuyang pagtingkalag. An isog ning tao sa kapwa-tao. An pagkaungis ning tao sa kapwa-tao. Kaya mahihiling taman, masabi kita, an kadaogan nin karahayan. An kapangganahan nin kagadanan. Garong entre karahayan asin karatan, garubaga nangurog ang karatan. Kaya dyan sa pagtingkalag ta sa krus mga tugang, kaipuhan na mahiling taman, bako lang yan taong mayong sala na nakabitay dyan, na nakapako dyan, kundi man ang satuya mismong sadiri. Taiyan na sinasabi tang
kasusupgan, yan ang sinasabi tang pagkaungis, isog, kawa raning katanosan, gikan sa pagkakasala nin tao. Kita, ang sa tuyang pagkakasala, iyo ang nagdara sa tawong mayong sala, diyan sa krus. Alagad mga tugang, kung iyo lang yan ang nahihiling ta, sa tuyang pagtingkalag sa krus, kulang. Ta dapat, bako lang yan ang mahiling ta. Asin sinasabi ko ininin hulita, iguning sekta, iba man na relihiyon, habo sa krus. Habo kayo na simbolo. Taang nahihiling ninda, kasusupgan sana. Ang nahihiling ninda, kagadanan sana. Humiliation, suffering, pain. Iyo lang yan ang nahihiling ninda. Kaya abo ninda. Hilingon nindoan sa indang mga simbahan. Mayo ka yan na simbolong iyan. Imbes kan krus, retrato kan tagapagtugdas ang mahihiling nindo sa laog. Kung bako man sa luwas kan sa indang mga simbahan. Pero para sa sato, mahalaga ang simbolong iyan. Ta sa pagtingkalag ta dyan sa krus, igwa pa kitang nahihiling ang kabaliktadan kang inot tang nahiling. Gabos man pala na minamaot ning tao. Gabos na kaipuhan ning tao. Bako lang itong pigdudulagan, bako lang itong pighahabuan, kundi itong hinahanap ning tao sa iyang pagkabuhay. Mahihiling tamampalan dyan sa krus. Asin ano iyan na minamautang mahiling? Hinahanap ta sa pagkabuhay ang kaligtasan, ang pagtubod. Diyan, mahihiling ta. Kaligtasan, pagtubos. Taano, diyan mismo, sa lugar ning kagadanan, lugar man kung sain, dinaog ang kagadanan. Dinaog ang diklom. Dinaog ang kasalan. Kaya dyan man, mahihiling ta. Bako lang pagkaungis ting kapatawo sa kapatawo, kundi ang pagkamuot ning saro na tawong mayong sala sa kagabsan, sa katawohan. Para sa sato, bako siyang kadaogan kundi kapangganahan. Bako siyang kasusupgan kundi kamurawayan. Ano man ang God ang krus? Magayon na paghurup-hurupan niya ito ini mga tugang ta, tibaad. Pamilyar na kitang maray sa simbolong ini, nawawara na itong hararom na kahulugan. Kawasa, ginigibot ang singsing, ang krus. Ginigibot ang alahas, yaong sa mga kwintas, mga bulawan, mga kung anong material yung mamahalon, dekorasyon, yaong sa totoo, sa laogan sa tuyang mga harong, inaagi-agihan ta. Anong halaga kayan? Garo yung kagayunan ng sarong bagay na pag-urual daw niya itong nahihiling. Garo man lang nawawara na ang kagayunan. Kaya ano baga iyan na krus? Ang kahulugan kang krus, mga tugang, kung sa tuyang pinag-urup-urupan, sarabatan. Sarabatan. Diyan sa tinampo. Pag may mga tinampong nagsasarabatan, anong apod ta? Crossing. Iyan ang krus. Duang tablang nagsasarabatan. Sarong patindog. Sarong pabalagbag. Naisip-isipan lamang nindo mga tugang kung anong kahulugan kaiyan. Kung anong simbolo kaiyan. Iyan na kahoy na pabalagbag.
Ang apod kay iyan sa Latin, patibulum, gabat. Asin iyong gayo yan ang pinaksan kan sa tuyang gagurangnan. Kundi iyo iyan ang nagpapagirundom sa sato kan pagkatawo ni Kristo. Ang pabalagbag na kahoy na iyan, ang patibulom na iyan, ang satuyang pagkatawo na inako asin pinaksan kan Kristo. Asin iyan na kahoy na patindog. Iyan ang sa iyang pagka-Diyos. Pasiring sa itaas, pasiring sa Ama, nagsarabatan. Ang krus palan, pagsarabatan nin pagkatawo, asin pagka-Diyos. Asin pinapagirumdum kita na sa pagsarabatan sa nang ini nin pagkatao asin nin pagka-Diyos, iyoan maligtas sa sato, iyoan matubos sa sato, kaya palan, ang bugtong naaki kan Diyos, Diyos na ni tao. Ang pagka-Diyos nakipagsabatan sa pagkatao. Tanganing bilang tao magadan, asin bilang Diyos, madaog ang kagadanan. Iyo pala niyan ang krus. Tibaad nakakalingaw na kita. Kaya ultimong hapot, ano tayo ini ang pinili kan mahal na Diyos? Na paagi, tanganing kita tubuson. Tanganing kita ligtason. Bako daw na ang mahal na Diyos makapangyarihan? Saro sa nang tataramon, mangyayari ang sa iyang kabutan. Siring kan sa iyang paglalang sa kinaban. Sa gabos na linalang. Sarong tataramon sana. Asin nahiling kan mahal na Diyos na nangyari. Asin an anuman na sa iyang linalang. Nahiling niyang marahay. Kung buot niyang tubuson ang tao, bako daw na pwede siyang magsabi, matubos ang tao, tapos ang gabos. Ano ta kahuro halawig na panahon ang hinalat nin mahal na Diyos? Tanganing kita iligtas. Ano ta kaipuhan na siya maging tao pa? Ano ta kaipuhan pa siyang magsakit, magtios, urog sa gabos? Ano ta kaipuhan na siya magadan? Saro sa na ang simbag, tahan mahal na Diyos, pagkamoot. Ang pagkamot sana, ang paagi, nin pagtubos sa sato, nin pagligtas sa sato. Na siya manitawo, iyo sana ang satuyang paagi, tanganing mahiling ta siya, tanganing maging harani siya sa sato. Taan Diyos da ay nahihiling sa iyang pagkanitaw, asin pag-ako dyan sa krus, nahiling ta. Pag-ako ning kagadanan dyan sa krus, nahiling ta na siya, bako palan harayo. Dyan sa krus, nahiling ta siya, na siya arog ta, nag-agi man, kan inaagihan ta. Asin iyo iyan, ang pagpaagi nin pagkamuot. Katapos-tapusi, kahuri-hurihan, ang pagkamuot, ang maligtas sa sato. Kung ang pinakaenot na kasalan ng tao, ang dai pagkuyog sa tugon kan mahal na Diyos, disobedience. Ang maligtas sa to, pagkuyog man, ang kabaliktadan, nindai pagkuyog. Obedience. Obedience because of love. Napadungkal ang tao sa dai pagkuyog, matindog ang tao sa pagkuyog. Yuman lugod ini, ang mahiling ta ultimamente, diyan, sa pinakamagayon na simbolo ning sa tuyang pagtubod, pinakamagayon na simbolo ning pagkamuot,
Kaya mga tugang, ang pinakamagayon na simbolo nin pagkamuot, bakong puso, para sa satuyang mga Kristiyano, ang pinakamagayon na simbolo nin pagkamuot, ang banal na krus. Sa krus, mahihiling ta ang kamurawayan kan pagkamuot. Amen. Matindog po ang gabos. So sa tong pagselebrar kan kapiestahan, mamibi kita sa satong amang langit nun na nagtugot na si Kristo ipako sa krus. Hagahadon niya to ang satong mga kaipuhan, ini ang satong sabihon, kagurangnan hinanyoga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An mga obispo asin kapadian, na lugod maipabangraw ninda, ang liwanag kan krus ni Kristo. Mamibi kita. Ang gabos na mga lideres, orog na ang mga lideres niyato sa nasyon, probinsya, asin mga banwaan, napadagos lugod sinda, na maghingoha para sa ikakarahay kan sa indang mga nasasakopan,
Mamibi kita. Ang gabos na mga benefactors kan sa tuyang parokya, nalugod pakusugon ning Diyos, sa tahaw kan sa indang mga kadifisilan sa buhay, asin balsan ning Diyos kan sa indang danay na karahayan, mamibi kita. Para sa sato gabos, nakitalugod makanuod ki Kristo sa pagpasan kan sa tuyang krus, sa paagi kan kapakumbabaan, asin kahuyoan nin buot. Mamibi kita. Amang maherakon, mahera ka sa mo, huli sa mo ang sa imong aki nagtios sinagadan sa krus. Iniinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdolot, na nagdara kang kasaalan in bilog na kinaban sa altar kang krus, maglinig sa mo sa gabos na kasaalan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa ain, magpasalamat kami sa imo banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Tatinugdas mo ang kaligtasan ning katawuhan, sa kahoy kan krus, tanganing kung sain ang kagadanan, nagsupang, duman, ang buhay mabangon giraray, asin an nang daog sa kahoy man madadaog. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga anghel nag-oomaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, buronyog, asin maugmang nagseselebrar, out pamanlugod, na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog, malodok na nagpapahayag ng pagtubod, na nagsasabi, Magluhod po ang gabos. kagurangnan, ikananggadan banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-oomaw sa imo, hulita sa imong aki sa mong kagurangnan, Hesu Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing poon pagsirang, sagkod pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang, na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanigwa ang pabanalon kan iyo man sanang espiritu, tanganing maginhawak, asin dugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa iyang pagbuot sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkua ning tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanyanin kalis,
asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na nagroromdom kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asing kan makangangalas na pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit. Siring man kaming naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Liling niya namimibi kami, ang dolot kaining sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostia, na sa pagsakripisyo kaiyan minaot mong maulian buot, itugot mo, na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod, na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sakod na dulot sa imo. Tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana. Enot, kaiba kan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose na sayang esposo. Kaiba kan sa iyang mga santos, apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos. Danay nindang pagsurog sa tubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Inigosya kan sa mong pagipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag manlugod kang katuninungan asing kaligtasan, sa bilog na kinaban, ang sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanig ang magsarig sa pagtubod, asin pagkamot, kay bakan sa mong obispo si Rex Andrew, kay bakang gabos na obispo, asing gabos na klero, asing kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kay ning pamilya na binot mong makiatubang sa imo. Maugayi na ama, kay raking pagsararo sa imo, ang gabos mong aki, sa man sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalawom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamarawayan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinaras mo ang gabos na karahayan sa kinaaban. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
handog po. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa ibong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa kabos na kapurisawan. Matang kami naghahalat, kan maugbang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo ang na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan.
Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mao umayan.
Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan Hesus Kristo, pinakakan ng bakete, kagurangnan Hesus Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, na ang tinubos mo huli kan krus na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay ay sinagahadi sa panahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po ang gabos. Pagdusay sa mahal na krus, o mahal na krus, sa kapasalamatan asin kagalangan, minaluhod kami sa imong atubang. Magpoon sa aldaw na ini, asin sagod pa man, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus, nag-atang kan sa iyang dugo asin buhay huli sa mga tao gabos. Magiging kaming surugon kang krus, asin kung sain papatunayan niya mo ang katukduan kan sa mong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus, asin dadarahon ang waras na biyaya kaiyan sa samo, asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, tagob nagayo kan espiritu, kaitong huli sa muya nagadan sa krus. Amen. Matukaw po ang gabos. Diyos maray na ramrag po kaninyong amin. Asin happy fiesta. Kita po nagseselebrar kan kapistahan kang Banal na Cruz sa taon kan Jubileo. Salamat po sa indong pagsungko digdi sa tuyang simbahan na nanumrahan bilang sarong Jubilee Church ngunyan na taon. Asin sa paagi kan sa indong pagbisita, kamo po nag-aako kang
indulhensya sa kondisyon or sa pagikan mga kondisyon na nakatalaan. Yaon po dyan ang pagpamibi para sa intensyon kan sa tuyang simbahan. Siyempre mayo po kitang pope ngunyan, kaya sa tuya na sanang ipagpamibi ang conclave, ang success kang conclave na makapili ning successor kan sa tuyang Santo Papa. Asin iba pang kondisyon, siring baga kang pagkumpisal, asin pamibi para sa tuyang pagkamauutan na kita mag-ako kang mga indulhensya. Kita nagpapasalamat, naging makulor po ang sa tuyang selebrasyon ngunyan, huli kang presensya kan kadakol na mga kapadian. Yaon po dyan si Father Lino Labrador, formator kang Holy Rosary Preparatory Seminary. Father Edward Plitado, Parish Priest kang San Nicolas Iriga. Father Lindon Pabol, ang Parish Priest kang Antipolo sa Tinambak. Tagadigdi po si Father Chris, Parish Priest kang Garcia Torrena. Father Philip Bersabe, Parish Priest kang Paluyon, soon to be Parish Priest of Caramoan. Father Senentiham, Parish Priest of Santo Domingo Nabua, soon to be Parish Priest of Paloyon. Tagadigdi po si Father Manny Sagada, formator, Holy Rosary Major Seminary. Father Henry Lozano, Parish Priest of Sagrada sa Buhi. Dating parokyal vicar po digdi, si Father John Nabo, Parish Priest sa Cagliliog. Of course, Father Kids del Parto Isvidi. Sin ang duwa niya itong katuwang na padi, Father Abe, si Father Abion, asin Father Santi Toriano. Of course, naging makahulugan po ang sa itong pagtiripon ngunyan sa presensya kang Obispo kang Libmanan na day nagduwa-duwa na makisumaro sa tuya ngunyan. Apisar kang mga nakapilang schedule pero pinagtawan po kita niya kang dakulang pabor na maging celebrante as in predicador ngunyan palakpakan niya to si Bishop Jose Rojas. Ang kwarta po ngunyan ang Cantate Domino. Salamat sa mga liturgical servers, lectors, lay ministers, mga sakristan, MBG, collectors. Siyempre, ang Chila Domus Day, ang mga ushers, live streamers, social communications ministry. Asin siyempre, naging magayon po ang sa tong simbahan, hulikan mga decorators, asin flower sponsors, asin sa indo po gabos na nakisumaro, naging sponsor, kan mga misang ngunyan. Salamat po. Ang schedule po sa alaw na ini, siring kan schedule kang Domingo. Sa aga po ang misa kang mga kapadian kang Nabua sa oras na alas 8. Sa Lunes po ang misa alas 8. Igwa po ning pagkumpil sa oras na alas 10. Napapanginutan ni kan Vicar General Father Almoneda. So salamat po kaninyong amin. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ug kapistahan sa gabos.